Türkçenin 8. dersine hoş geldiniz. Welcome to lesson number 6 of the Turkish language. So let's start. Turkish is called Turkçe. Turkçe. Turkish. English is called İngilizce. İngilizce. Türkçe. İngilizce. Hi. Good morning. Hi. Salam. Salam. Hi. Good morning. Günaydın. Günaydın. Hi, good morning. Salam, günaydın. Salam, günaydın. Please को कहते हैं लुत्फन. लुत्फन, please. लुत्फन. I don't know. Bilmiyorum. I don't know. मुझे नहीं पता. Bilmiyorum. Bilmiyorum. For example, no, I don't know English. So no को कहा जाता है higher. Higher. No, I don't know English. Higher İngilizce bilmiyorum. Higher İngilizce bilmiyorum. No, I do not know English. Higher İngilizce bilmiyorum. No, I don't know Turkish. नहीं मुझे टर्किश नहीं आती. No, I don't know Turkish. Higher Türkçe bilmiyorum. Higher Türkçe bilmiyorum. Higher no Türkçe Turkish bilmiyorum. I don't know. Higher Türkçe bilmiyorum. I know को कहते हैं biliyorum. Biliyorum. Bilmiyorum. I don't know. Biliyorum. I know. Yes, I know Turkish. Yes is called evet. Evet. Yes, I know Turkish. Evet. Türkçe biliyorum. Evet. Türkçe biliyorum. Yes, I know Turkish. Evet. Türkçe biliyorum. Yes, I know English. Evet. İngilizce biliyorum. Evet. İngilizce biliyorum. Yes, I know English. Evet. İngilizce biliyorum. Yes, I know Turkish and English. Yes, I know Turkish and English. Yes, evet. Evet, Türkçe ve İngilizce biliyorum. Evet, Türkçe ve İngilizce biliyorum. Evet, yes, Türkçe, Turkish ve and İngilizce, English biliyorum. I know. Evet, Türkçe ve İngilizce biliyorum. So that was it from the lesson number 6 of the Turkish. I will see you again soon with the next lesson. Thank you very much.